día de hoy les voy a enseñar cómo hacer un mantenimiento preventivo sin necesidad de pagarle un técnico. ¿Listo? Vamos paso a paso. Eso es una nevera no frost. No frost quiere decir que no produce escarcha en la parte de arriba como las neveras antiguas, como las que tenían nuestros abuelitos. Listo. Ahora, primero que todo tenemos que destapar la parte superior de la nevera. En esta parte de acá es donde se produce el frío para toda la nevera. Ya un ventilador se encarga de repartir. A continuación vamos a mirar cómo funciona. ¿Qué hace la nevera? Cuando va a la descongelación, hace su descongelación, baja todo ese líquido, puede ser agua de carne, y va a la parte del evaporador. Ese es el evaporador. Cuando llega el agua acá y ella vuelve a enfriar, entonces, ¿qué hacemos nosotros? Vamos a lavar esta parte de acá. Como tiene lava, tiene de todo. Ahí se guarda toda la suciedad de la nevera.